Munsi ni umunsi w'akanyamuneza, ni akanyamuneza gakomeye cyane ngaha muri iyi komine ya Muhanga, ikomine nziza cyane tuzinanye kuva rutangura urugendo rwo kugarukana Uburundi bube koko igihugu cy'amata n'ubuki. Ndanezerewe cyane kubona n'Imana turi kumwe, kuko mbaye ngishika ngaha nca mbona urugori ruricapuye ku zuba, vyerekana yuko Imana ihejeje kuvuga iti: "Turi kumwe." Aha rero Imana turi kumwe, tuyishimire cyane kuko yaratuzuriye igihugu cyari kigeze habi. Reka tubanze tuyininahaze mu kuyikomera amashyi menshi cyane. Ni Imana yo gushimira, kuko aho igihugu cy'Uburundi cyari kigeze ntihari hakiraho abantu kugira ngo gisubire kuba igihugu koko cy'ukuri, ariko Imana yaturavye ryiza iravuga iti: "Kuva ubu ibyo byose biraheze, ngira ntangure kubaka igihugu cy'Abarundi kibe koko igihugu cyiza." Ndakenguruka cyane yuko ngaha Abanyakayanza twaratanguranye urugendo, nicyo gituma nzinanye na benshi, tuzinanye na benshi ngaha mu Kayanza, na cyane cyane muri iyi komine ya Muhanga. Aho bambwiye yuko Abanyakayanza tuzohurira i Muhanga, naranezerewe cyane, kuko aho i Muhanga abo muri zone Mubogora barabizi, turiko turafashanya tugitangura urugamba rwo gusubira kubaka Uburundi. Turazinanye rero, ndanezerewe cyane, nkanezerwa ko muri iyi ntara ya Kayanza ata komine n'imwe tutakoranye turiko turondera kugarukana igihugu cy'Uburundi. Babe mu Rutabaranzi, babe abo Kabarore baranzi, Matongo baranzi, Kayanza baranzi, Butaganzwa baranzi, aho ho mwumvise yuko reka turababanyi burya, kuko ndibuka abava ngaha i Muhanga baje kudufasha kudutabara, natwe tukaza kubatabara. Iyi ntana yijemwo tugitangura urugamba, barabizi abari babizi, ndetse muraziho ngaha ndahafise n'abagenzi benshi. Aha nta komine n'imwe tutazinanye. Ndanezerewe rero kuba turi kumwe namwe, nico gituma nzi yuko ngaha kubasigurira imigabo n'imigambi ntibinduhisha, kuko byose twabicaye namye kuva dutangura urugendo. Ubu ni ukwiginana gusa, kandi gashima ko Abanyakayanza uvuze rimwe bumva gatanu. Ndahiriwe jewe mugira mutore ngo ndabarongore, murabumva gatanu mvuze rimwe. Kandi ndanezerwa nuko mugiye gutora uwo muzi, ni ukuvuga yuko uwo mwubahuka mukamubwira ivyipfuzo vyanyu, kuko umugambwe CNDD-FDD ico twaharanira muri vyose kwari ugushiraho leta ishingiye ku mategeko, leta yubahiriza umwenegihugu, leta irongora abenegihugu bagakora ibikorwa ata karenganyo, umwe wese agakora ivyo akora umutima uri mu nda. Ico nico twaharanira gikomeye. N'ahandi tumaze kuronka ubutegetsi bwiza, ibindi twebwe abenegihugu turavyikorera, tuba dukeneye gusa abatuja imbere. None rero turahiriwe cyane ko Imana yadukuyemwo shetani. Erega Abarundi twese twari twarabaye abaja ba shetani, tuba abanyamacakubiri, tuba abantu bafise inzankano kubera shetani, gushika naho twibagira yuko turi Abarundi, tukibona ko turi Abahutu, Abatutsi n'Abatwa, turibagira kuba Abarundi. Hanyuma abakoroni batubonye uko, baca baraza batunyaga igihugu cyacu. None n'ubu baracarota babona umenga twosubira kuja mu vyara vyabo, abo twarabasize.